aga on näha küll, väga hea. Nii, ma näitan teile. Et ma alustan tänast webinari võt sellise slaidiga. Ja tõesti hea meel, et lõpuks on siis hästunud meil saada kätte sertifikaatiline, et saaks hakata siis konstrueerima ja paigaldama ja arendama siis aadressprojekte, ehk siis neid, mis tuleb sellest tema tehnoloogiast välja. Ja ta areneb läbi siis tütarfirmade ja partnerite ja sellaste võrgustike, mida on siin pikalt ehitatud. Ja võt, et sisaldab siis või mis see nagu endas on siis ütleme siis need trass ise, kogu selle struktuur, eks siis eelpingestatud nii-öelda trossrõõbas, ütleme jah, ta on ingliskeeles pre-stressed string rail transport overpass, aga no põhimõtteliselt see tähendabki seda sama, mida te näete üleval Anatoli Onitski ja siis nii-öelda kolleegide peakohal sõitmas. Ja see on ka, on, jah, siis see pood ise, ehk siis masin, kapsel, selle siis ratasmootorid kogu automaatsüsteemiga, siis tugitalad, nii-öelda toetused, mis siis tuleb paigaldada sõltavalt trassist, aga võib, no ütleme, antud trassi puhul, minu teada on seal 4 tugitala, 400 meetrit, ehk siis iga 100 meetri tagant. Mis on päris hea ja lühike vahema. Siis vahetugitalad, need on siis ühed on siis need, mis asuvad otstest, need on ja mitte ainult otstest, vaid mis on sellised, ütleme, kuhu saab jaama peale ehitada. Ehk siis tugevama struktuuriga vahelülid ja siis on veel omakorda toetustalad, mis on ka vajalikud, sest näiteks kui me räägime kaubaveotrassist, ehk siis kaubavedamisest ja transportimisest, siis seal on just nende merekonteinerid, mis nüüd sertifitseerim, mis protsessi millega alustatakse uuel trassil, mis samuti saab valmis siin mõne kuu jooksul. Ja otsa pidi olemegi jõudnud Expo juurde, et see sügis siis toimub ka Expo. Seal Tehnopargis soovitan kindlasti kõikidel, kellega vähegi võimalik siis Araabias Dubais ära käia, külastada Expot, see on 60 või $80 on ühe päeva pilet ja samas kui rentid auto või taksoga minna, siis sealt üks 40-50 kilometrit Dubai kesklinnas siis asubki see sama innovatsiooni keskus, mille ühte osa te näete, see on meeste peakohal. Ja siin on näiteks üks võimalik kontseptsioon sellest, kuidas on tark maja, nutikas maja ja võrejoon näiteks, kuhu siis tuleb või millest ei tule. Skyway kuni 50 detsibelli, ehk siis see on küllaltki madal heli. Vot, nii. Paraku millegi pärast ei olnud võimalik üles laadida esitlust, siis selle esitluse ma jagan teile hoopis oma ekraani kaudu. Nii. Et ise olen olnud siis, minu nimi Mihkel, olen olnud juba ligi üle 3 aasta. Ja ütleme kogu see seiklus on olnud selles suhtes huvitav, et ma olen endiselt igapäevaselt toimetan ja toon teile siis värsket informatsiooni, et nii palju kui lubatud on, aga me oleme kindlasti õiges kohas õigel ajal ja ütleme kui me Eesti perspektiivis ka kaugemale vaatame, see on väga palju riike, kes on valmis oluliselt soodsama lahenduse või siis ütleme hinnaklassist isegi ka
mingit sorti näiteks nagu analoogik nagu trammiga sarnane hind, et siis nende omadusi oma vahel ei anna võrreldagi. Et nii liikumiskiirus, turvalisus, teise edasi. See on ühesõnaga. Aga siin on siis esimene 400 meetrit. Ja selle trassi peal siis sertifitseerimisprotsess nüüd üks osa ongi saanud lõppenuks või sertifikaatid on olemas. Erinevate nurkadel. See on siis ankur tugitala. See on ökomaja. Nendest tegelikult ma olen kõik olen näidanud alati ja sellest on palju juttu, aga no, mis on äge teada on see ja kasulik teada, et me ütleme Skyway on esimene ettevõte, kes on saanud siis loa ehitada puust maja ja see ongi siis see kohaus, siis see on päris lahe. Ja mõte peaks olema see, et ta siis toodab täielikku kõik eluks vajalikku ise, alates toidust kuni siis elektrini ja sealt kaasnevate seadmete ja ventilatsioon ja nii edasi. Siin siis on, ütleme, et see on selle tagad. Maanteed, kus siis keerata, et see on sõike kaks rida ajas maante ja see on siis sõike, mis turvamaja, mis on ka värskelt valmis saanud. Eelmisel pildil oli siis ka üks tugijaamadest, siin on nüüd Unicore ja siis kui hakkasid siis esimesed katsetused ka, ütleme, käidukatsetused ka inimese pardal, testiti mugavust ja kõike seda poolt. Siis tulid muidugi ka ajakirjanikud ja see on ka üks ajakirjanikes, kes siis käis oma nahal katsetamas ja tegi täitsa toreda loo. Esimene katsetus merekonteinerist, mis on küll poole väiksem, kui on need suured 40 alased, aga see jällegi näit perfektiivselt saab monoreili või ühes suunas korraga võimaldava liikumist võimaldava siis relsiga. Eks siis mida te näete, see on ka minu isiklik lemmik. Ma kutsun teda lihtsalt monoreiliks, et teist suuremat double reili. Aga jah, see oli jällegi sensatsiooniline Prantsusmaal ja Araabias igal pool näidati. Täitsa äge. Maha laadimisaeg siis olla 1 minuti, kiirus 70-100 km tunnis ja kui võrrelda näiteks rekkadega või laevatranspordiga, mis muidu merekonteinerid peab, et kuskil seal 10-15-20 km tunnis, kes on liikumiskiirus punktist A punkti B. Aga jah, võt. Ja siin siis uuesti. Pilt sertifikaadiga. See on oluline samm edasi. Eks nüüd näeme, millal siis hakatakse ka ja alustatakse tõid siis esimese aadressprojektiga Araabias. Korfakanni linn on selle ka nii-öelda sõlminud lepingu ja minu teada sinna peaks tulema siis üle 100 kilomeetrine just nimelt selle merekonteinerite transporti siis võimalus. Ehkä lihtsalt üks illustreeriv iluspilt. Vot selline oli ligi 100 aastat tagasi ühe kunstniku visioon arusaam tulevikust ja ta pole pange pannud. Siin kohal mul alati meeldib meenutada kõigil, et näiteks kui me võtame suuremad linnad, Pariis või London või Ameerikas näiteks New York, Moskva. Et igal pool olemas maalune transport, korralikud võrgustikud, samamoodi maapealne transport on ka tehnoloogiliselt, kui me võtame ka Eesti ja Tartu peale, siis meil on juba iseliikuvad bussid ja iseliikuvad autod. Et see on
trammidest ja kõigest muust rääkimata, et see lihtsalt on nii hästi välja arendatud. Aga probleem seisneb selles, et kõik toimubki hetkel veel kahel tasapinnal. Toimub juurdevoolne tullatest, üldiselt vähemalt tendents siiamaani on olnud nii ja tööd üldiselt koondatakse linnadesse, sõike vaatamatus on, siis lihtsalt teid ja uusi radu ei ole lihtsalt kuhugile juurde teha ja see põhjustab erinev probleeme. Ja siis niimoodi need linnad kasvavad järjest suuremaks ja suuremaks ja suuremaks. Et igal pool on tegelikult tohutud ummikud tipptundid aega meie neid Tallinna ja tohutud ummikud lihtsalt. Et, ja, aga noh, mis siis lahendus on? Järgmine loogiline samm ongi minna siis teisel tasandile. Eks siis õhku. Seda on tehtud. Selliste tehnoloogiatena on näiteks, üks on tavaline rong, millel on lihtsalt ehitatud tugevad tugitalad, nii öelda tugitalades koosneb teerada üle pinnase mägise monoreil läbi siis üle jõe. Aga noh, kui jällegi need konstruktsioone vaadata, siis need on hästi massiivsed. Ja tehnoloogia ise, siis parempoolne võib-olla nagu võtame korraks analoogiks Skyvale, siis kiirus on madal. Küllaltki madal ikkagi. Maru palju häält teeb ja just see massiivsus ja kallidus siis on miinused. Et siin on ka üks kaasaegse monoreil. Noh, see on ka täitsa vahva ülitis. Aga ikkagi 19. sajandist. Selline on näiteks Saksamaal. See on nüüd värskem 2000. aastate algusest paigaldati. Ka põhimõtteliselt tagurpidi, võitame, teisel tasandil liikuv. Hiinas tramm, tagurpidi tramm, tehnoloogiat muu poolest ei erine. Ja siin siis põhiliselt on kirjeldatud kõis raudteed, siis nii-öelda, mida tänapäeval teatakse, kui ütleme riptee või kõis raudtee nimelt ongi vist ring või siis kondel näiteks. Et siin on nagu tehnoloogilisest aspektist asub lihtsalt see mootor ühes otsas, mis siis pidevalt liigutab seda trossi ja selle trossi külge on kinnitatud siis nii-öelda liikumisvahend, mis sõidutab inimesi või kaupu. Aga see seada ise ei liigu oma mehkumist kinnitub trossi siis kerib edasi sama mootor, mis parem on näete. Isenest sellest tehnoloogiat kasutati juba ikka väga ammu. Enne nii-öelda kivide ja palkide ja sellest lihtsalt näol. No, üks metroopilt ka. Venemaal muidugi on hästi ilusad metroojaamad, et seal kui käite, siis soovitan teid sõita metrooga. Nii, põgusalt Skyvayst. Ja pärast pole siis räägin ka uudistest. Ma hästi tegelikult käin üle nii-öelda kontseptsiooni ja siis 7 siis põhjus tegelikult, miks Skype on täna siin see tehnoloogia, mis jääb. Ja miks ta nii-öelda on teistest oluliselt võib siis öelda tegelikult parem või ökonoomsem ja innovaatilisem, kiirem, säästlikum, rohelisem, turvalisem. Noh, nüüd sõnu on palju, kui võrdusesse panna. Et see on oluline. Aga esimene punkt siis on see, et ta on innovaatiline. 21. sajandi transport on meile ja tulevastele põlvedele. Ja siin nagu, ma isegi võrdlekski teda otsaselt millegi. Kui siis on tramm, mida saab võtta analoogiks ja väga muud. Ma ei teagi, et palju, et osad on veel siin selle Elon Muski Hyperloopiga. No, põhimõtteliselt saab ka selle torusse ja minu teada Anatoli Onitski töötab ka välja 1200 km liikuvat siis poolvaakum
süsteemi. Et noh, need on juba tulevik oluliselt kallimad muidugi. Et antud juhul me räägime ikkagi 2 miljonist, ütleme ühest kahest miljonist dollarist algavad kilomeetri hinda, mis siis on ainult trass, muidugi kõik jaamad, kondlid, disain ja nii edasi, et arhitektuur pole, et see tuleb kõik juurde. Aga oma hind on tal siis ikkagi soodne. Trammil on ka sarnane, kuigi viimasel ajal on projektid näidanud, et tramm on ka kuskil seal kõik 17 miljonit eurot lõpuks kilomeetri hinda. Ja 10 on selline klassikaline, aga kõik tõuseb vaikselt. Et Skyway on, ta on isegi soodsam või ütleme sarnase kulukusastmega nagu tramm. Ja aga tal on lihtsalt ütleme mitmeid punkte, mis võiks ta eelisjärjekorda seada trammi ees. Nii, Ecofest 2019. Seda, selle kohta on ka video, et seda saad isata minu YouTube lehel. Et soovitan. Aga millest see konstruktsioon, mis on see patenteeritud osa ja ärisaladus ongi siis see eelpingestatud tross, mis on pandud sellise metallfilmi sisse täidetud siis täidisega. Läbi selle on samamoodi võimalik, ütleme, täidisesse alumisse osa sellel siis reelsil, kus te näete hallikat, et seal sinna saab paigaldada läbi torude, spetsiaalselt siis ütleme plast torude ja siis näiteks erinevad sidekaableid, internetiühendust, elektrit. See on siis double rail. Ehk siis mis teeb veel Skyway eriliseks, kui me räägime ka kaubavedudest, kui me kasutame näiteks sellist relsi, mis me ütleme ideoloogiat, oli peal kui all korraga käitada seadmeid, siis ütleme poode. Ehk siis meil võib olla 2 merekonteinerit, üks sõida paldine peal ja nad saavad liikuda siis ühe rajal korraga erinevates tundades, mis mitte ühes suunas. Ja kui võrrelda näiteks rongiga, trammiga jällegi, siis neil on paraku võimalik ainult ühes suunas korraga liikuda, ühel rõõpapaaril. Siis teine punkt on see, et on ökoloogiline. Vot, täpselt, see on siis üks peamisi põhjuseid, ehk siis kasutab ainult elektrit. Siis teine on see, et on ergonoomiline, väga voolujooneline. Lisaks tal puudub ekraaniefekt nagu autol on, ehk siis kui tuul tuleb, saab kenasti tema alt läbi siis minna. Teeme unibussi alt siis. Jah, et esimesel tasandil ressursse, mis kulub selleks, et esimesel tasandil hoida korda, on meeletutes kogustes tehitada uusi teid ja edasi, et teisel tasandile näiteks minnes siis võib ka jätta olemata ütleme erinevate teede või mis iganes näiteks kas või mägede õhkamine või metsa maha võtmine. Et ja nii edasi. Vahellegi lihtsalt tugitalasid oma korraliku süsteemi, et paigaldada teda erinevates tingimustes. See on ka välja töötamisel, et isegi mehitamat helikopter on olemas, meil juhti sees ei ole ja saab tassida kas või nüüd samu tugitalasid siis või erinevaid konstruktsiooni osi. Ja midagi vesi pole takistuseks. Nii. No siin on see, mis ma rääkisin siin vahe ennist, et lihtsalt üha enam linnastumine toimub, linnad kasvavad ja probleemid suurenevad, sest aina enam inimesi tahab minna ühte kinnasse kohta. Ja ehk noh, korona muidugi võibolla aitab siin kaasa, et inimesed saavad rohkem kodukontis olla või mis iganes, aga noh, suures plaanis ikkagi liigume me sinna suunas, et meil on vaja uut lahendust juba kõikidele olemasolevatele lahendustele. Ja siis üks variant on muidugi see, mida ka valitsustavad, et teha piirangud esialgu siis diisel- ja bensiinimootoritega autodele,
et saavad linna täitsa, ütleme kesklinna, siis sisened ainult elektrilised masinad. Ja edasi siis tuleks idee see, et enamus või suur osa siis lihtsalt toimub parkimine linna äärsetel kuskil kindlatel aladel või ongi sellised parkimiskohad ja sealt edasi saab sõita ainult siis ütleme ühistranspordi või mingite skuutrite või ratastega või jala minna. Et ei ole üldse masinaid. Aga noh, seda nad plaanivad ühe enam, üldiks on keeruline ka üles on ühtepidi, aga eks no, Tartus ongi näiteks üks autovaba tänav seal turuhoone juures, mis suvel on ühel kuul on täielikult autos läbi käi. Et isenes seda ala lihtsalt tuleb vaikselt suurendama hakata ja läbi selle siis luua sellist harmooniat, et inimesi on rohkem, aga müra ja sellist ohtu on vähem mingis mõttes. Eks näis. Ja sellest lahendust on vaja ja Skyway on üks väga potentsiaalne nendest. Nagu ka siin näha, et disain ei ole küsimus. Tartus saaksime kenasti teha näiteks kuidagi ülikooli sammastega seonduvalt tugid. Turvalisus, seda kindlasti küsitakse palju ja mõeldakse. Ta on turvaline, esiteks ta püsib seal peal nagu ämblik. Kui keerad ühtepidi teistpidi, siis ta ei tule kuskil ära. Selle, ütleme seda tõestas ka see, kui kogemata oli traktorjuht ühesõnaga polnud informeeritud, et toimuvad katsetused või oli see mingil muul põhjusel igates kokkupõrge toimus. Algus, ütleme teisel aastal 2017-18 oli see. Siis Ökotehnopargis. Aga no, traktoriga piin oli lõmmis, juht õnneks ei ellu, kõik oli hästi. Aga ka piin oli lõmmis ja siis see unibussi enda kapsel oli kergelt siis lahti ja viltu, aga ütleme, ta oli nagu paindunud veidi kusagi niimoodi nurga alla hästi vähesel kujul, eks siis ühtegi ütleme, enda küljest lahti ei tunnud, eks kõik oli turvaline. Ja ta sõitis pärast kenasti edasi tagasi. Et ja selles suhtes peab vastu ka, aga no muidu üldi see trass oli ka madalamal, aga kui ikkagi tõstetakse seda 5, 6, 7 meetrit niimoodi, et ei saaks autot täiesti teisele koridorile, siis see muudabki ta ka eriti turvaliseks, et puuduvad igasugust kokkupõrked ja muud esimese tasandi võimalikud ohud. Tänaseks on arendatud muidugi 360 kaamera samuti seest, et tuvastamaks iga tohtu, midagi ette tuleb, siis ta registreerib seal ära jääb seisma. Saab transportida, täpselt samasugused oma vahel klapivad, ideaalsed ninad ja sabad ja siis saavad transporti ühele või teisele poole. Ja muidugi turvatrossid siis, mis on... mida ka demonstreeriti hiljuti. Et seda videot soovitan kõigil vaadata, et isiklikest veebikabinetidest saate kätte, et see on küllaltki värske video ja sellegi ongi selline, ma vaatan, tulem mees natukene siia pandud testima, aga paneb kenasti kokku, näitab, kus asub see listmal, kuidas see kokku käib, siis tõmmatakse nii-öelda inimene, paneb troksid ümber keha ja laskub alla. Et pehme maandumine oli ka, et see kuidagi see süsteem ise tuvastab ära selle, ta pingutab siis õigel ajal, et ei tekiks, ei kukuks nii-öelda vastu maad. Igal juhul turvalisem kui see. Siis meil on olemas palju erinevaid mudeleid. Nagu need näiteks on kõik olemas päriselt ka. Testitakse, sõidetakse ja lisaks siis kaubaveod. Paljud neist on juba ka sertifitseeritud, küll Valgevenema standardit järgi nüüd siis just mõned päevad tagasi ka Araabias siis saime sertifikaadi. Sertifitseerimisprotsessi edukalt läbitud siis teatud elementidele, mis on väga olulised. Oot, siin on need pildid, siis millised päriselt on. Ja
No, see pilt illustreerib ilusti, kui, mis ma enne mõtlesin ja sarnane siis kaubaveo trass tahetaksegi sinna Araabiasse Korfakani linna viia. See on samas minu mõelest saarsest 100 kilomeetri. Ja no, oluline on teada, et nõudlus on Skype järel igal pool ja töö käibki väga mitmel rindel. Ehk siis tuleb näha laia pilti Eestis. On ka hästi arendatakse ja siin toimub samamoodi, toimuvad pidevad läbirääkimised samamoodi meie naaberriikides, et nii-öelda töö käib. Tuleb lihtsalt natukene veel läheb aega, et see kõik hakkaks materialiseeruma ja teispidi siis investoritele dividendide näol tagasi tootma. Et siin on veel, mina arvan küll, veel natukene aega. Eks siis ikkagi mitmed aastad. Aga võibolla midagi läheb kiiremini, sest et iga iseenest meil on tugev meeskond ja ehitised või büroohooneid on mitmes riigis, Araabias, Valgevenes ja enne koronakriisi oli meil siis isegi 1000 töötaja, nüüd on natukene vähem. Aga noh, see on paratamatus, ehk siis teatud aegel tuleb lihtsalt jälle puhastada ja täiskäigul edasi. Minna, nagu kui Nitski seda on näidanud. Ja seitsmes punkt muidugi on see, et ta on finantsiliselt kasulik, ta on tellijale kasulik, see olgu see valitsus või eraettevõte. Selle Araabias toimub peamiselt ja on valitsuste toetused. Aga Skyveilset on soodsam kui... Ütleme, see monorail Dubais paigaldati siis 5 kilomeetrin rada, cirka 10 aastat tagasi. Ja siis üle 70 miljoni dollari oli siis 1 kilomeetri maksumus. Ehk siis peaaegu topelt, kui on selles slaidil kajastatud. Aga noh, need on ka, Dubais ongi kallim ehitada tihti lugu. Et seda ütles ka Jonitski, et ligi 30% on kallim ehitada ja kõike seda nii-öelda üles seada võrreldes näiteks Valgevenega. Vaat, nüüd oleme jõudnud uiste sektori juurde. Et see on tegelikult juba, see räägibki sellest Korfakani linnast, aga ta on nüüd juba mitu kuud ikkagi tagasi ilmunud lihtsalt meenutamaks. Et see oli ka oluline uudis. Siis seda piltide korra nägite alguses, aga käisid siis ajakirjanikud. Keskuses tänaseks on tegelikult seal käinud üle kogu maailma inimesed ja kajastati meid ju lausa CNN-is ja no, erinevate riikide televisioonis, samuti ajakirjades pidevalt kusagil on siis näha seda tehnoloogiat. Et inimesed elavad kaasa ja see meeldib ja see on tehnoloogiliselt ja ökonoomsuselt on see ju igati mõistlik projekt. Ja Expo on siis see koht, kus saavad näidata sellised ettevõtted ja turustada ennast nii-öelda ema ettevõtted. Üle kogu maailma ja koostupartneritele ja klientidele. Et selle raames siis on võimalik tulla ka Saartse innovatsioonikeskuses huvilistel, et ise katsetada ja näha. Selle makettu siis... Tästi vahva. Võtta muidugi, jah, rahvusvaheline meedia, seda me põgusalt mainisin, et erinevad riigid kajastasid meid. Siis erinevad väljaanded, ajalehed, ajakirjad, National näiteks oli, siis Vietnamis räägiti, võeti kokku see temaatika, et Vietnam inimesed on samuti väga aktiivselt investeerivad ja arendavad siis, et sealgi võib tulla häid uudiseid ühel hetkel tulevikus. Võtta isegi Koreas ilmus siis artikkel Skyveist. Võtta selline makett tuleb siis ekspale. Et igal juhul äge ja pidevalt toimub ja nüüd järjest on näha siin, kuidas ütleme, teine trass peab valmis saama. Expo vajaks tegelikult tahetaksegi saada valmis. Et eriti näidata juba järgmist rada ka. Huvilistena, see on igati mõistlik. Ja kolmaski tuleb. Ja tegelikult tuleb ka neljas rada. Et ja. Toimetamist on.
ja see ka muideks ükski ei olnud algselt, kui 2015 alustati. Teeme seda võima, on, anti nagu see võimalus ka väike investoritele investeerida siis tehnoloogiat aksetesse, ütleme investeerida tehnoloogiasse ja siis tagatiseks on sellele investeeringule siis aktsiad ja siis osakud eesti keeles. Et siis ei olnud plaanis tolle äri plaani järgi tulla Araabia turule, aga kuna see võimalus tekis ja niivõrd headel tingimustel, tegelikult see oli ka pikkade aastate läbirääkimise tulemusel, siis ikkagi otsustati, et eraldatakse maa ja tahetakse katsetada, mis toimub ja on annud nüüd tohutult palju uusi võimalusi, kuid lihtsalt aega on, aega läheb lihtsalt rohkem. Me peame investoritena suutma olla kannatlikud, aga no, ma usun, et kes väegi investeerinud on, see teab isegi, et nagu öeldakse, et rapsida ei tasu, kes kohe kostavad, müüvad ja ostavad, müüvad. Et mõnel võib minna väga hästi, aga valdav osa statistikat näitab, et pigem kaotatakse pikas plaanis raha või siis see pole piisav arvestades töömaht, et tihti on lihtsalt oodata ja usaldada. Panustada, usaldada, usaldada, panustada ja oodata. Ja siis nautida. Ja muidugi 2020 aasta finantsit on väljas, et seda saate jällegi kätte siis isiklikest veebikabinetest. Et minge ja tudeerige, et kõik on jällegi avalikult näha, erinevad numbrid, kasumid, erinevad väljaminekud endasi. Võt, ja käib veel see hauinnaline võimalus, kes ühesõnaga see läheb investeerimise valdkondaga, kes siin kutsub teisi inimesi samuti investeerima ja seal on teatud summad, mis tuleb siis ja normid ja ütleme, et eesmärgid, mis tuleb täita. Ja kui need täidate, siis võetakse teid nii-öelda ja mitte ei võeta teid, vaid teie lähete ja saate minna kõik koos siis juhtkonna ja teiste professionaalsete meeskonnakaaslastega. Siis Expole tehakse teile veel suur emiraatide tuur, näidatakse kõik uhkemad kohad üle. Ja siis muidugi ka innovatsioonikeskuses on minek hotellid ja need asjad. Et see on teitsa vahva. Ja selliselt sündmuselt samas võitan kindlasti teil osa võtta ja panustada oma aega energiat, kes vähegi tunneb, et see võiks olla temale. Võtta ta lai lama siin mõned aastat tagasi onnistas Junitskit. Selle slaidiga ma vaati meeldib lõpetada. Et on siis mitmed rindelt nii spirituaalselt kui ka materiaalselt tundub, et asjad liiguvad ja liiguvad mõistlikus tempot siis uute reaalsustega. Võt, ja järgmine webinar täpselt kahe nädala pärast sama kell. Räägime taas Skyway ja tehnoloogiast on jälle uusi uudiseid, vaatame, mis toimud vahepeal on. Ja sõnaga, olge tugevad, olge terved ning kõike kõige paremat.